Biz bulunêrız 36,10 seçim bölümündä. Önemli urgulamaa, ani şindiyädän o bulunardı Vinzavodskoy maalesindä, ama bu yıl seftä onu geçirdilär Suleyman Demirel gimnaziyasının baş salonuna. Hepsicii, kim şindiyädän bilmäzdi bu informaţiyayı, elbetki, lääzım alsınnar bu işi esaba. Seçim bölümünün öndercisi nışannadı, ani seçimnär bu bölümdä vakıtlan çekettilär çalışmaa. Kanona karşı gitmäk ya da yannışlık sayıya konulmadı. Наш участок открылся вовремя, замечаний никаких нет, жалоб тоже никаких нет. Biz lääzımnı vakıtta başladık işlemää. Aalaşmak ya da yannışlık sayıya konulmadı. İnsan yavaş-yavaş geler. İnsannar sınaşık maskalarlan gezmää, ellerini herbiri tertipleer. Сами привыкли, знают, что нужно дистанцию соблюдать, что нужно масочки одевать и дезинфицировать руки. У нас всё в порядке. Büün hepsi, kim danıştı, yakışacek versinnär kendi seslerini evdä. Seçim urnası evdän evä saat 3-tän beeri gezdiriler. Выездная урна будет у нас в 3 часа, потому что до 3 часов. Danışmaklar saat 3-ädän kabledildilär. Bundan sora evlerä çıkmaa başlêêrız. Заявлений у нас пока только 11, нет, немного, поэтому мы надеемся, что мы справимся к 9 часам 100%. Bu seçim bölümündä kendi sesini verdi Moldova devletin parlament deputatı kandidatı Aleksandr Suhodolskiy. Я лично проголосовал за светлое будущее нашей страны. Я проголосовал за то, что в нашей стране был порядок, было развитие. И для того, чтобы всё это произошло, нужно остановить. Bän gözäl gelecäämiz için sesimi verdim, devletimizin ilerlemesi için. Bu iş olsun deyni biz lääzım durgudalım başka devletlerin tarafından zorlan geliştirilän işleri. Gagauziyanın yaşayannarı bu işi yapabileceklär. Республики Молдова, и мы уверены в том, что мы сохраним нашу родину, нашу страну. Yaşayannar nışannadılar, ani isteerlär diişilmekleri devletimizdä. За то, чтобы у нас наконец-то было спокойствие, что работа у людей была. Usluluk hem iş erleri olsunnar. Ko uşaklarımız yabancılıa işlemää gitmesinnär, ama uşaklarınnan hem ana-bobaylan birliktä yaşasınnar. Kuvet uurunda çalışannar da insana üzlerinnän dönsünnär. Когда они нужны, должны голосовать, а всегда должны приезжать, встречаться, спрашивать у людей, какие проблемы. Seçim dolayları saat 9-adan avşamneyin işleyeceklär. Alöna Terzi, Andrey Lişinskiy, Artöm Topal, GRT Haberlär.